Nyob zoo nawb tsoom saib sawv daws, hnub no yog wb tuaj mus saib nplej, tab sis wb tuaj txog ntawm tej uas kev no wb pom lawv cov nplej zoo zoo wb kuj ncig saib thiab yom. Daim nplej no kuj yog ib tug pog thiab ib tug yawg laus laus xwb, nkawd kuj tsis muaj tub muaj ki lawm, ces nkawd kuj ua teb ob leeg. Ces nkawd kuj rau siab nrau ua thiab nkawd tsis ua ntau tab sis nkawd kuj ua tsawg tsawg. Tej zaum thaj tsam muab xab liaj los yuav yog tau ntawm 40 hnab thiab na, yog nkawd muab tas. Nkawd daim nplej no kuj yog zoo thiab muaj hnab kawg nkaus. Nkawd laus laus los nkawd kuj tseem muaj hmoo kawg nkaus, nkawd daim nplej kuj zoo kawg nkaus na. Muaj qee leej qee cov nplej twb zoo tsis npaum li nkawd cov no. Ntawm no wb tab tom tuaj mus na, taug kev tuaj mus lawm puag nram teb. Yog mus txog nram wb daim teb lawm mam li thaij me ntsis me ntsis rau nej tau saib na. Ntawm no wb tuaj, hnub no yog wb tuaj ces wb tuaj tos tav su, tab sis hnub no tsis tshav kub na. Hnub no tsis tshav kub ces wb kuj tuaj thaij ces nws pom tsis tshua zoo pes tsawg yom. Hnub no ntuj ntxhoo ntxhoo thiab, ces wb tuaj lig thiab ces wb mus ceev ceev xwb. Li cas los nej lam tsom rau nej saib na. Ntawm no yog Hmoob tej teb na, ntau daim sib puab pes daws li no, kho siab zim xwb na. Ntawm no na, Hmoob cov teb nyob sib puab pes daws li no. Nyob zoo na tsoom saib sawv daws na, tuaj mus saib nplej rau kho siab tiag tiag. Nplej siav ua zom ua zaws ho, tab sis zoo. Hnub no mas tsis tshav kub, tsis tshav kub ces pom tsis tshua tseeb heev. Lam saib, nplej daj tshuv tshuv, nplej txua dub txhawv txhij, twb tooj tag na, rau txhuv tas li na. Ho cov nplej nplaum nplej lwm yam ces daj rhuv li nram tej no. Tej no tod ces no ho cua hlob ntxiag hlais nplej, kho siab zim xwb. Hmoob txoj kev khwv, ib txoj kev kho siab tshaj plaws na. Hmoob txoj kev khwv no, cov no mas daj rhuv, hnab mas loj li loj. Teb cov no mas zeeg heev os. No mas cua hlob ntxiag xwb. Cov nplej nplaum no mas muaj hnab kawg nkaus na, hnab mam laus lawv loj li loj xwb. Tau ntau hnab thiab no. Ntawm no kuj tuaj txog ntawm wb daim lawm thiab na. Wb daim ces cov no yog nplej txua dub na. Wb daim no nyuj twb nkag los noj ib lwm lawm thiab, ces muaj tej qhov muaj ntsis sib na. Tej qhov ces nplej muaj ntsis sib, tab sis nplej yeej yog qhov tiaj no ces yeej yog muaj hnab kawg nkaus thiab na. Tab sis muaj tej koog ces nyuj muab noj lawm ces nws nplej thiaj li sib zog lawm xwb. Ces tab tom mus no lawm tim cov nplej nplaum na, qhov daj daj sab tid yog cov nplej nplaum. Ces yuav maj mam ncig no lawm saib mus puag tim cov nplej nplaum tid na. Tuaj txog tom teb no ces ho zoo nkaus ntuj yuav tshav thiab, ho tsis tshav thiab yom. Kuj zoo nkaus kaj kaj zoo nkaus yuav tshav thiab. Nplej ces yeej yog siab kawg nkaus na. Thaij no ces yeej yog txij nkaus txij nkaus yus na. Ces tuav koob thaij thaij xwb ces muaj ntsis pom tsis tshua tseeb pes tsawg. Li cas los lam saib na, Hmoob toj siab li nplej. Ua neej nyob ces yuav tau khwv ne cov yawg na, thiaj li yuav tau noj. Ua ntej yuav tau ib plag nplej, yuav pom nplej txhawv no tsis yooj yim. Luag tej hais tias lub hws tsis nrog ces yuav tsis pom nplej no yeej muaj tseeb na. Khwv tiag tiag, khwv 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 ua li lawv hais khwv thawm niaj thawm xyoo, koj thiaj li pom nplej txhawv na. Cov nplej no yeej yog txhawv rau txhuv tag nrho na, cov nplej txua dub no na. Ho cov nplej nplaum daj tid ces twb siav na. Ces peb yuav ncig mus saib lawm tib cov nplej nplaum tid na. Cov nplej nplaum tid no nws tsis tshua zoo pes tsawg na, cov nplej nplaum tid no na. Nws tsis siab li cov no thiab tsis muaj hnab li cov no ne, nplej nplaum ces nws hnab me me xwb na. Nws tsis muaj hnab li cov nplej txua no na. Nws hnab me me thiab sab tim no ces nws nplej tsis tshua zoo pes tsawg. Ces nplej sib sib ces cov nplej nws deg taub zog na. Peb los mus saib saib zoo li cas na. Mus saib seb siav npaum li cas na. Siav npaum li cas puas yuav tau zoo hlais li cas na. Ces peb mus saib ua ke na. Txog na, ntawm no yog cov nplej nplaum na, siav na nplej nplaum na, siav zoo hlais na nplej nplaum no na. Tab sis nws hnab me me thiab nws tsis tshua, hnab tsis loj na nplej nplaum na. Ces tim no ces nws muaj ntsis qig taub thiab yom, ces nws zoo li no xwb. Nws zoo li no xwb, nws nyiam li sab tim no nplej tsis tshua zoo ces nplej muaj ntsis sib yom. Nplej muaj ntsis sib ces nws thiaj li hnab yeej zoo nkauj kawg tab sis hnab tsis tshua loj, thiab nplej sib zog thiab cov nplej nws tsis siab nws qig qig taub xwb. Txawm li cas los yog yus ua tau ces zoo siab kawg nkaus na. Peb yuav nce qhov no lawm saum roob na, nce kom nto plaws saud na. Nce mus kom ntau ntau tsis ntau na nplej nplaum no na. Cov tas ib kas loos xwb na. Muab seb yuav tau tsawg hnab. Tsis tau ua nplej ntau thiab ces tsis paub pab mam na vim tias saum roob no ces cov nplej nws me me thiab sib sib lawm. Ces ntshe nws yuav tsis tshua ntsu nplej thiab vim nyuj muab noj thiab na yom. Yog nyuj txhob nkag ib lwm muab noj no ces nws kuj tsis sib npaum no na. Tab sis nyuj muab noj ib lwm lawm ces thiaj ua rau cov nplej nws sib zog lawm, ces nws thiaj li zoo li no na. Tej qho uas tsis tshua muaj cov hnab nplej ces yog uas cov zoo li no na, cov zoo li no ces yog nyuj muab noj na ne. No nyuj muab noj tag ces tsis pom hnab nplej li na. Qhov no ces tsom nplees mus rov qab tim tsev, tso nplej tsua dub tid. Nto plaws saum roob no na, nto plaws saum roob no ces ho ntsia rov qab lawm sab nplees nraum no. Xyoo no yeej yog ua nplej ntau kawg nkaus thiab tab sis nplej tsis tshua zoo na. Lub roob no na zoo zog nram qhov puab pob nraum nrad xwb, ho saum tej roob no ces sib sib thiab nyuj tseem muab noj noj thiab ces nws thiaj li sib sib li no thiab na. Ces nplej yeej sib thiab ces nyuj tseem noj ntxiv thiab ces nplej thiaj sib kug nag li no lawm xwb. Li cas los xij, yog yus li lawm ces mam mam ua mam mam saib mam mam ua mus saib nws zoo li cas nws tau tsawg hnab los yog yus li na cov phooj ywg na.